Pemirsa Krama Bangli ke Abtiang Sida ngangi genah ring pekarangan umah antuk nandur tanaman pangan sekadi pedes. Nandur pedes kedadosang silih tunggil pangupaya nes inflasi sangkaning penincapan harga bahan bakar minyak BBM. Ketua Harian Tim Pengendali Inflasi Daerah Kabupaten Bangli, Sanetaler Pinaka Sekda Bangli, Ida Bagus Giri Putra, nguduhang krama mangdene ngewigunayang pekarangan umah antuk nandur tanaman pangan sekadi pedes, santukan harganyane sering kepanggih mahal, sane presida ngwetuang inflasi. Lianan punika, krama taler keaptiang nyansan irit ring pewigunayan listrik. Manut Giri Putra, penincapan harga BBM katahnya ni mewasana untuk malnya ni harga pebuat pokok krama rumasuk tarif listrik. Giri Putra ngaptiang inflasi sangkaning penincapan harga BBM nenten dahat ngelimbak ring Bangli. Anutin saking data statistik, keuningin wantah dan pasar miwah Singaraja sane manggih penglimbakan inflasi, raris Bangli santukan wantah wewidangan pertanian nenten dahat ngerasayang. Anutin pawarah pemerintah pusat pacang kerincikan indik pengupaya nampenin inflasi. Pemerintah pusat sampun mendalang peraturan tentang pemanfaatan dana belanja tak terduga BTT ring sejeroning nampenin inflasi ring daerah. Petprada ring galah pungkuran kepanggih penincapan harga pebuat pokok sane kedadosang beban luar biasa krama, mejantan daerah patut ngwantum larapan ngicenin subsidi harga antuk ngangge dana BTT. Dadosnya ni penincapan harga BBM nenten banget kerasayang oleh krama. Dayu Swasrina, Bali Pos.